subscribe du ngau dau lak la da, chelu ze. Nang lam gene, achu ngai ra hangge na, please. Nang sai. Hai mina ze kelum de lei. Achu sa lu le, aza Assam Naga vlog, aza gu video ki di lau bu adventurous vlog na, me tew lang bi bu di ne. Na di bria ngai lau, chibe. YouTube le lu rangkâng tew rai tube. Ma tu ko nan si cha sa sui. Rangkâng tew rai tube. So na tew rai tu mi pi wang lo ge. Aige anui kangpeu Zilengbe. Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Assam Naga Vlog. So, hamai, anui ne hegui ze bambe, first meet, hamai wangchang de lei. Na za, mi si bene, pa. Yeah, hello guys. Today I'm really excited, guys. So. Dome he am ne. Pau ze agum le ngau se di ma. Bamme para tew da, achi lu ze. Agine ne agu. Agu dressing ramme talei ne tew kham ze pa gu da. Ze, zempau ni tei sing ra lei da, kai muffler tei da. Ni, i muffler, tew ke zempia ma ka lei du. Lu ze agine tew ra nang lei be ziegene Zeme YouTube first meet ku ge. Tew nang lei be ziegene tew da. Chelu ze pa ziu da, chelu ze, aige kangpeu, pa du YouTuber kau da. Zeme GK heleu tew chilangpeu. Pa chu, pung ra pa gu da, kangpeu gu ne i cholu ze pa gu da. Bile, pa tu noi. I pa gu da, guys. Aina, a ki sawai lu ze. Zeme YouTube first meet amai. Rai lang be anui. Ta ku de le anui sipau bam da. Ya ma dau du ngau ma rei da. Achi lu za ya anui gu singer pe Zeme GK. Ai singer pe ni. Pachu, guest singer hang pachu du kai gu da. Pana opening song ni te ni pagu. Ale nang king ne ne ale lu za gu. Pi tu kalo nang chu rang ai de noi. Nang ni pi mele na dollar du. Gu channel du ka han na gu kai la ku ni. Hele imram du te le o nang ni. Hele imram du pi lu a gu channel subscribe du ra bam. Ngau ma na nang ni mik cheu kala to noi. Ethnic village gu gate. Te chang de ni uni, ethnic village ro sera ni ani, ani gate ni. Ke chu ra. Bam na hai na. YouTuber man dai ke wang la me chi na to ra. Ke. Di, kedim ra mong da. Di, kedim ra mong da. Anui kechai keram za chai da. Nim pi e me chi ma ka. Dai gu me chi ma ka ha ya. Ma te chi ma ra ma YouTuber kedi, Zeme ro ya YouTuber di ma ra ma wang da. Achi lu za, Zeme ro ya chau na YouTube tei rai lang mei za. Mai na chi da, ya chi ma rei da. Chau na tei rai lang ko mei za. Nang chi me chi ma. Sitting. Sitting ma. Chau ma. Gu chi noi gu chief guest. Oh. Chief guest, chief guest, chief guest ma ka. Ya. Chief guest. Guest singer ma. Ma ka che, se pe ko ka re me. Se pe ma. Se pe, se pe. Guest singer mo ma si da. Just singer ma ka che. Oh, ya. Singer ya. Pons gya, guys. Pons gya, ita. Guys, ani. Lem zuru na bang le ka nu rang siam jo bang ma ku le ko, lung i ma ko. Lem zuru na bang le se. Ani ma bom rang i mak se. Anui rang i mia ba bang ai le me. Yeah. Te ku kio. Mo ti kie ma. Mo ti kie la. Ji hang le pe da na hang. Nang connect le. Background music hang ma. Edit te na kai bu cho. Seu de. Nang kang ki le bung pu. Village ta hello ai dang ko me chi ma ne. Ma no chi ma. Ma no chi ma. Bam ime, ime ke la la. Ka le i sing re le do. Bam mi ai ge ni. Ai ge ni. Ai ge. Ime me ke la da. Ime me ke la da. Hello, ai ge photo bang ra bam mi sang de. Reception bau de ni ni. Ai lo le do YouTuber bau ni la. Guys, YouTuber kedi kedi ku ramme wang ai la ni. Ma la, di tara ma ko. Ei la me fest talk la. Aku welcome ma. The YouTuber tilang, once again, welcome back with Mahoring Williams. There's come the first ever Zeme YouTubers meet here in Ethnic Village. Let's go! Cheers! Thank you, thank you, thank you. Ke kim na wang di lo da, anai na wang na ma kure, i chi ina na mai ta ke. Anai na wang na lang ma kure, guys. Okay, mo ki roi ma. Bar kedi kedi mena ma wang di lo. Ha? Nang gu mo. Aige decoration tu ta la ni, guys. Hello guys, look at ya koi jin choi mare ko na, mai na choi re lang da. Ni, choi, choi. Oi, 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 oi. Choi. Guys, aka, aka jin na ji ke ne ni. Oi, oi, oi. Tu ji de. Guys, this is swing in English. Actually, I don't know how to speak English, and my English is foreigner English. So this is me, and this is not me. This is a beautiful ethnic village. Inang chu, inang chu tei le kham mai ni. Palui ba bam i ba, puki. Oh, at least te chu la ni. Apo, Kuki, Kuki, Miki ko da, Kuki statue de. Kuki, ma oi, ko da cottage ma. Kuki cottage, he ko da de ni. Kuki, Miki. Ani la ni ngo mi ni. Ai Kuki me gu statue de ni. Ai da Kuki cottage da. Te lu da. Ai da Hmar ni. Ai da Hmar me gu da statue. Ai da Gangte ni zim gu ka ma. He. Ai da Gangte. Gangte me tung a di cha ni. Ke, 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 ke. Gangte me tung. Gangte me tung a di cha. Bi chu pi lu nui se na. Ai da. Karbi. Karbi Miki. Karbi statue. Karbi statue. This is Karbi. Karbi statue. Oi de ne, Rangkhol Miki. Rangkhol Miki. Pelung a te wang, te le wang kam la ka. Ala, ala ne pi gung. Ni Rangkhol, Rangkhol statue ni. Rangkhol statue. Adan da Rangkhol pe, kizang pe pe de ne da. Pa kot kai de da, i hrui pe da pu pe ne. I hrui lu. Kere ya ko kai be te te di da de. Ma ga festival bam bam ko ma, lu ken nga. Ma, ani ka meet bam, mi le bam bam ko. Ka tu gym gu ka ma. Ha? Gym gu ka ma. Gym gu na lam. Oh, oh, gym gu de ba ko ja. Khelma. Khelma. Khelma ko da, Khelma Miki. Khelma gu statue, Khelma statue. Khelma statue, Khelma ma ke, Khelma. Khelma, Khelma. Khelma gym ma. Nagam na lu su, nagam lu ta. Oh, ai ko he. Biate. Biate, sai ma ko. Biate statue, anui zing ko bi ga. Ani Biate statue. Lui nen zo ma. So dang Biate na Kuki ma pung di me. Mas Ethnic Village hamai na rai lang bada ya. Hello aja. Vaiphei, Vaiphei ko ma. Vaiphei. Aha. Vaiphei, Vaiphei tung di de. Hai ki mo lo. Ye mo lo zo hai lo ta. Ai, Vaiphei me gu statue da. A te lo ai da. De ni. Ethnic Village gu bathroom. Ethnic Village ke mi bung se siama. Romai, Romai. Ai gini, Romai. Ai roi nang zian. Gai the, gai the. Gai the, pau kiang a da, gai the. Gai the. Nang tong a tong thai meng the. Rongmei Cottage, Rongmei Cottage. Ko de de ni. Hello guys. Adan Ruam gu de ni. Adan Ruam gu statue de ni. Rongmei Zen Zemi. Hoi, Rongmei Zemi ka se tu wa da. Kana hai gu ma. Rongmei, Rongmei Zemi. Rongmei Zeme. Pa kang ro se ni, ai ni. Rongmei Zeme ko da pau statue de ni. Ai da, Nruam gu statue de ni. Chalo ze ite leu da. Ai dang ko Dimasa he. Dimasa Simsa. Ai ni Dimasa ma bung pui di ko ni, nang to lang ni. Ni. Dimasa. Dikichan. Pa, Dikichan, हम देखना चाहता है रे, Dikichan. खत्म। इसका घर खत्म। खत्म। Bye bye, tata, गया। Statue भी नहीं है। Dimasa me ki ya, sia kam lim ne da, ui, ang kang pe, ang kang pe, sia ni. Po pa, kang pe ni, po pe ni. Bo sia da. Ai, sia kam ni. Aning ga la pe sia kam du la. Anui he Zeme ki, wang. Wow, wow, anui he Zeme ki. Wow, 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 wow. The most beautiful. The most, the most beautiful cottage in this ethnic village. Statue le ya, ya. Zeme gu statue ni. Assam Naga block le, block te, te. Zeme gu statue da de ni. Pa de. Sara ga di ni hai di ni. Ai. Sang lo lo le. Salute. Salute sang liu za. Zeme ring di lo. Ai Zeme gu statue ni Zeme. Ai Zeme gu statue ni. Ethnic village ke de Zeme gu statue da ai Zeme gu hangeu de ni. Hello ai hangseuki Zeme cottage. Ai Zeme gu hangseuki de ni nang mi ngau ni na ni. Zeme gu na ngau i lang da. Ei, anui ze lei ne i sa kami kau mak ka le du. Ngau i sang da le du ka lu ya ni. Ile anui ze lei ne sa mi so mak. Ne su du ngau ki lang kau dung lo. Ai ze nsum lu se di kau da. Nsum da. Ai ze ka pha da. Ai ze. Ai ni ka bui pe. Naga me gu si sing de ni. Ye Naga ka. Kang pui bam ra man to i sang sui. Na na ga sui. Bam se ka le na. Patang ne iya. Na, ai couple tau do da le le, na ya single da. Na ya single body. Ngoi ba. Ai ni. Ya lo wang sang ba. Mang na ket. Wow. Only cell phone. Guys, okay, lo. Guys, drama agi ni, couple sung tau lu, gai da le, na, ma du ga da ne, na, ma ga da. Gai lu. Ba, gai le, le, bam go. Gate to sang, gate to nya king sang, king lu. King ta di. Ana single ko da, ana ke to gai lu ta, na. Ma te choi ga, choi gai lu ta da. O, pai na. Haka, ngau i lang da, ki te liau da, i du. Ngau i lang le, da. I du, ya ma du, ngau ma rei da. Aga mai na first time le da, Ethnic Village kia. Ya, aigum ze pahli, aigum ria ze pahli le be Ethnic Village. Kia ngau do ma ga le su do, pahli sang na. Ni, ki ni. Ki ngau i lang be ni, ni, ni. Haki i ba danger. Aige anui gu tribe leine, tribal me leine, aige kau ze ze me wang lu ni karua bam da de ni. Aide, kauki de sara da, ya, kauki ho de. Kauki la de. Aige kauki me chi mak ka, ya, ma dau du ngau mak ka de le, aige anui gu YouTuber, aige di pe ne. Anui a ba chu bam la me ngau le be zene ni. Yang ngau lu ning dau lak sang na aide. Aide stadium kau lau da, namai da ka. Stadium chun zo be da pelung danger di su ni. Aigum ria di su ni. Ngau be tak de he, guys. Ethnic Village. Pahli i ba hamai ne chi da ya first time be da. Meram ma ta kai kam lu ku da, meram ma vlog te ma lu. Ngau lak sang da, hanai chu da. Meram vlog na, nai da melak lang pe da. Aide stone house. Mang, stone house a mak ka le le. Stone house a hang te ku le da. Ya pe gu vlog cha se ko pa na rang rang ba rang u. Pali ba hing bang de. Pali ba pin lo me ne, a le rang a bam bang le ga le. Pali ba, pali ba. Ning dau la le, ning dau la le. Dau la le. Bas bum to si. Pali ba, ngoi ba. Sa di sui ni. Mai du a kilam wang dai ra hang ning ta dai du. Ka di nia da le ni. Ga penui YouTube channel te bo achieve lu gu. Ga penui hang pei rang kat le ko ni. Guys, guys, haka anui gu program tei chu gu da. Ya, YouTube te kachi kore da, pe zana, ji kum kana te chure ko da, ki camera chu chi ma lo da. Edu a ziana, a zi phone na tak bam da, elu a gu channel ziana, Assam Naga vlog da, ram ziana, mala don da, elu ina, ai, po vlog te chu ba, i da, phone ke da, mi gin ni ka sung ko. Mo prim ba, chi ma du i a sui de ba pa ge zina ramme. Aige, ai Zeliang ne solo chu ngau ai, aige penai de. Video ge gu kai de, mo prim ba, chi ma ya. Hai de, camera hebe de, a mi gin de sang ko prim ba, chi ma ya. Ya YouTube prim ba, chi ma le, a mi gin de prim de, YouTube de ko. Ka te de ge, prim ta gene mi gu senior ram ta ne le ge mi du, mi hangge a YouTube te, be ne mi hangge kan to be plan na ngau lei, be ne kan na chu rang ai de lei. Thank you. Ai na so chia chia an mai ma ga. A zi ga lu mi ba ma ko. I ne a gu me. Ta a gu channel zi de na ga i ne tei bam ze William Mahoring. Che ko. William Mahoring che rimba la. William che, che me, William ne leu te be du, William ne poetry rau du, i den sa sang ta ko. William de, ka de, i sporting de, mo de ring de. William Mahoring le. Mahoring che ko. Agu subscriber luai da. Ame be ta ta ta. Ame ko. 3.5. Agu subscriber ze chang kere ku na ze hai medai, dia la mi, hai medai peri ze de ki mi chi ta da. Lesu du, ai da zai i achu inspire te ba, obviously, Fresh Talk da ne i le inspire da. I class 6 mei ge meram gu vlog ngau ko i YouTube le ta kai de ge vlog ngau nge ki tet pe ngau. I du ku be te nei le a dage chige phone ba ma ba ma du ma le da class kereu ka mai du chang da dage phone ngau da le su class 6 ning ge i ngau de ge. Du ku ze te nei le a lu ge chu ning ai kau ka ne de gum te mi nik chi ma ai ge chang ge Fresh Talk te ta de ga. Ai da i le te sing da ya, Fresh Talk te lu na i du te di be a dage, a du ne challenge pa ko ye pau de te ne ding ne, zai pau lui ze te te bam lu ge, te lu te sa, mi si chai be lei wang, mi si be lei bam, a pau YouTuber ding ne, mi si be du mi song ga wang la mi, opportunity ki be du sar ga ze wang la mi, te na, ri pak ta si, Keu be lei bam, hang lei bam de he, si siap la lei bam, si la lei bam, pau journey gene le se pau journey ta la mi. Zai pau YouTuber ziegene hang du opportunity ki be sam ngau ze, zai i Delhi ge, New Delhi ge, North East Festival, North East ne, hai na ze chu nga ze bam na mi ze, si sang lei be la ge. Sau gu ne, sau gu ne, pu tu mei, kacheube pi wang ga ge, anui ne kedaibe. Awang riame, azang gu ne pu lei, ze anui ta kai de lei, e bam pu pe ne wang bam la pu. Microphone te wang nai lei. YouTuber de ge na langbe, kapa kakaibe ge. Temi lung le, zenme. Azang pui bam, pau pui bam na, pa ne wang. Zai, sin tai keu dai ge. YouTube le lu rangkâng tew rai tube. A si ko nan si cha sa sui. Rangkâng tew rai tube. So ne tew rai tu mi pi wang do ge. Aige, anui kangpeu, Zilengbe. Zai, sai, keu dai ge, anui Zeme ruage, YouTuber song ne let rai lang mei kacheube pi wang dai ge. Peu rangbe daime. Anui Zeme ruage, YouTube le ge pe zi tat tube. Sau zi ne tat lang mei sebe ruage pi wang be. Aige sau lu le. Piame. Zai, pe sing keu dai ge. Apau YouTube le ge, sau gu ne, hang kelu tu mi, nzat tu mi, asebe pi wang ge, ahuibe paume. Azang bau de lei, anui ne pei ra dai de. Ai, serious pe lu tei ra da. Aige anui wang kau ra ga tane, wang ra sang rui be sang ra ke kane, anui gu YouTube career ge hangge focus tew ai ke, meram zat lei sa ai ke, meram zat de gum bam mei chi gum lei hangna sa ze. China YouTube algorithm lei pi gai ke YouTube ge de gum me tat mei, trending gu mei, china setting gu ram lei la mei, anui vlog tew sang te bren mak ge he, setting gu ram lei la, petak ram lei la, editing gu ram lei, hangna, i sau ma nang i sau mak ge, hangna, heli ki lei, best na rang ai da. Ine tew chi mak me chi mak ne, i lei ze 2012 kum, i 2012 kum ma gu Gmail le kai gu mail gene gu kata le ko. Su YouTube te ma 2000 kum ne te ko. Agu channel channel SP ne me roi lam. New SP new roi lam. SP, te lu le, kum ma roi le new roi lam. Kane agu ze Gmail ze na pri gu pe be dige, chipau Gmail ze phone number a bam, kagene alternate number ze ga be dige record tew lak pi ze, cheu ze i so ni ko. Agu ze 2300 subscriber bam ko. Ne viewers ze cham ziegene monetize tew lak la. 1000 subscriber di zena, dau dei, monetize tew la. Ne viewers ze 4000 kanang lau lei. Ngu ge, ine chi mo lei mak na. Mak da ba, ma du, ine sa, du, i chi kam da. Su ram na pop, ke chu, nga hei de. Sa ma hei, du, bam gu te lu ze, te lu se ga, lu mak da. Lei so, ngu hai na ke chu nga hei de, ka, ji na ram de. Chu du lo. Guys, aya famous YouTuber ai. Ana famous sang ko ni, guys. Famous ko ma lei. Hamai pata ya bam to lu, sa da ya. Agring ting ya pata ya bam to le lu, nu ma le sui ko da. Wow. Ai du ya, ani pata ya to to lu, ani di sang ma, guys. Sui sang a. First CPS ma ko chine kera. CPS 1 tengna gu EP sang bam da. Kane, mau ta zing di lei, si le mi lung nei bi da. Hello guys, hamai Zeme first YouTube meet ge i nangnui chu, Zeme ruage, dime lei chu ma YouTuber kedi, kedi mam chu i tei le kam lei. Heza, pesin perin tew i tei leu lei kanggia ze nangnui, a gu video de, nangnui skip tew ma ze pi ta bam lu rang da, helu, a geni anui gu newspaper, a geni, anui gu Zeme mangka newspaper, a huibe, a ge, ngau chang a lu ze pe sui de lei, ya, pechu ngau lei ze, nu ma lei sui kau de lei, lu zu hamai ne, ai Zeme YouTube first meet Ethnic Village ge bam ge, railang de lei, pechu ngau lu mi sui sang de lei, azang lu newspaper chi sang de lei, chau ne, a de, Zeme ruage newspaper hang na ra da, ne penai de Zeme YouTuber ruage, penai de nri du nri lang da, hachua. Hachua zene hegi, ze penai de pei ten kau da, daze anui Zeme ruage, a gu subscriber me nangnui chau gene, pe gu channel subscribe tew ma la ra me, kanggia ze pe gu du support tew sing a lau, pa du pe lung kai ze Zeme hang ne news pei la lei, du pechu ngau lu mi sui de lei, helu ze nang lam gene, hamai Zeme YouTube meet ngau lu bu ge nang damai ne mak ka. Program nnum lisibe gene, pehi keduibe gene, anui program rang ai da, kane leuse du, anui Zeme YouTuber ge du, suikat muikat tewchi lube ziegene, ziemmena kekime ne wang gai lu ze anui gu program ze i ne ze tewkeu lu da, tei chipau luigum ze anui wang kakedaibe, 2026 ge du bam dai ra bang ge, ki lui gai lu da zai chize, Nagaland gene bam gu, chibe ziegene, chau chau gume, anui gume, YouTube tew nei ze lami, zai YouTuber tew nei ze lami, be lei na ne ningnui le join tew du du lei, zai YouTube lam ge ningnui ne, mâ du chin chu mak, zai anui chibe ria, ningnui du du, ranglia gai dau du lei kacheube ze, ningnui sua chi tau ze lamui, zai, azang, gu channel zing kau run sa. Assam Naga Vlog. Assam Naga Vlogs du du chau chau gume, chuna riak kechang du subscribe tew gai mak se lami, nangnui leu ru ze subscribe tew gai lau, zai nangnui subscribe tew gaibe ze, anui hangge pau di kakesangbe kau lei, anui dage motivate ngaube kau lei, chibe ziegene, nang ne subscribe tew gaibe ze, nang ram nang zatme du nang du hung de lei kacheube, haimena ne chi ze, nang du, ram pe zat du hungbe kau hangkat de lei kacheube, mirunne mechu ni de lei, hemna kelum le. Misui sang da, Zeme mangka ne, samsa jung kaibe zene misui de lei be rang ai de lei. Hello guys, hamai a, Zeme YouTube meet ge, famous, Zeme ruage, YouTube ge famous me lei nchu hamai a dau de lei. Helu za ai du, Zeme ruage, famous be hangkat kau da, pe gu subscriber du ngau tau lak la da, chelu ze. Nang lam gune, achu ngai ra hangge na, please, nang sai la. So. Haimena ze kelum de lei. Azi sa lu le. Aza Assam Naga vlog. Azang gu video pin di lau pu gu adventures vlog ramme tew lang mi pu ziegene. Nga di bria ngai lau zebe nang ni ze kem gai de lei Assam Naga vlog. Much love. Misui sana ya, mai ya, pechu dau lei be, chen hu gum lei si gu da lei du, mai du lup zene misui de lei be, haimena sa rang de lei. Thank you. Ide si da. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चली। ओ भाई, मारो, मुझे मारो, मारो, मुझे मारो, मारो। Aige famous YouTuber nam chu. Aige ngau dau lu ni nang ni mo ne aige famous ka de lei. Hi. Pechu ngau dau lu misui sang de lei, helu ze. Mai Zeme YouTubers meet ge. Azang na, anui gu senior da, azang na lead kau de lei. Pa bam de ziegene, anui program ni ne ze, tew lu ze ka anui. Tak tew da zala de, chu rang ai de lei. Du ki kuda, nui ne cooperation tew zina mai program ta i ne success tew lu da. So, namai wang a chang lo ta dim du. Next meet ge anui Nagaland gene bam ba try tew lu le 2026 bam le di ga ne. Nangnui namai wang nei zun ze wa chang lam ti me, dong se di me hang lu. Nangnui wang ki de namai, zun ma wang beriak ze. Hang renge wang ai da. Visitors hangchum, zaine YouTubers hatai ze medai, zaine guest, special guest gu team hangchum kai dege pela ne. Hang renge. Makum, so ne wang ke ze wang rang ge makum, makum ni mi te gu dai gu ne, wi lei. So, pechu lei ze continue support tew lo pa lei ze, pelai kai ba mi na hangke lei, i pu gu channel du subscribe tew mi ma la, i de tew de. Pa, pelung kai de tew zo, nung ni support tew ze ne pa lei to, te pu ge ma ti ma lei pa, YouTube ge interest kai ba na, mi chu du ma neu ze, ma chi nei peu lei ze be i. Na appreciate tew sang ta di lei, so, nang lei ze. Lei mang ze tew ta bam nau. Thank you. Guys, ai da. Zeme ge famous lang be singer de ni. Mai i pechu ngau chang ai lup zene. Haimena chu asui de lei bang chu rang ai de lei. Apau peu de lei bang chu rang ai de ni. Ai reality ya ngau chang ai ya pau ga sang de nung ni le. Pechu te ha do ni lo ra hang i lu. Thank you. Thank you guys. Pu gu channel subscribe tew i lo i mina. Misui de nai. Hei lu ze guys. Aka i tei lia kam re. Chi lu ze. Zeme Hill Rider heu ba. Zeme Hill Rider ge bam ku da pa de ni. Achi lu ze pa kangpeu. Wang mak ka. Som pa me he. Achi lu ze ai de ni. Hazeme gu Hill Rider pung pa ra lang ku da, penai da, penui da famous sang ku da. Hello, i hedau lei be. I heguime leu si, nume leu si ku da, penui chu hedau lei be. Ya hedau lu ze hang a. Kachak ka pe chu dau gum da. Hazeme ru ge di bam chu dau lu ze. Helu ze, pa ne, a gu camera ge, pa ne face tew be ne, a sui de lei be haimena sa rang ai de lei. Guys, ai du ni, ai du YouTuber ku da, pu gu channel zi da, nang gu channel zi ku so. Irui Neume. Irui Neume, hang kau gu ne so. I Manipur gene ka. Irui Neume, ai da Manipur ne ku da, ai che lu ze, pu gu channel du, subscriber kesang han i be nang gu du. I chang na si ze. Oh, pu gu du chang na si ze la da. Mai lu ze, nang ni, chau gene a gu subscriber ramme nang ni kanggia ze pu gu le. Hakua ka ko, he de ge i da vlog tew bam di ko. I da tak tew ne sang na le hakua ka da le vlog ne tew kamak da, he mak na nzeu sui he. Nzeu da. He da, i da vlog ne tew kamak bam ku le bam ni chu rang ai da no, phone de tew ta la da. Le hakua na ga da. Lu ze pu gu channel du, chau gene subscribe tew ma la re me kanggia ze. A gu subscriber me leine tew lau zang ni chu kemai de lei. Thank you, thank you. Okay, nang chu tew re, au, camera ge, ka la na. Lu la, ha, ni la ki, ki. Ke la. Ha. Guys, aige famous YouTuber ram chu i dau la da. Penui da famous kasang ku da, ya famous bre le du. Penui famous ram chu dau lau zene, mi sui be. Nang so sai leu le. Nang gu channel zing khon so. Famous mak da, ai, a gu channel zi, NEI Zeme, a gu. Ai, group gu he. NEI Zeme heube da, pa, a Zeme leine pi de ko da. A ram gu du ki pro ge, pui pe ram pi he, anui he, a zara do do ko da, pa heube da. Chipau peu chu da, i mai a dau de lei. A pau peu da famous sang ko de lei. A pau gu video tew ram da, keliang du keliang chi sang. Mi pau ram, mi pai ram nun cha ha, mi tiki ta na. Pe dam bam bam be da, a pau peu de lei nangnui chi da, nangnui ne chi ne na. Ai da pam pau peu sing peu de lei be nangnui chu rang ai de lei. Hello nang gu channel lu le ka chi be la me he. Kau du cho chi pau le. Kelung Zeme. Kelung Zeme he. Pau gu le ka chi peu Kelung Zeme la le he da. Pau gu du subscriber kesang hang la da zang gu. A che lu ze. Pechu dau lu be zene i. A sui de lei, haimena chu a pau na rang ai de lei. Ai da nangnui. Chau gene chi mak bam la, da pelui sing be de lei, ya, i ne numai ta ka video ga ching sang mang numai da. Te du, ai ga, hana pui ta su ya. Tingkum da ki di ya na. Oh, 24 running. 24 running na, anui he kat da, ya video ga hung. Oi nang da, te pa te ge be ge. Nang da, nang lu cham pa cham ge be ge, ya ching di ham nang da le le. Ai ga ni reality ga smart de ni da, hana pui la re si ni. Da nang chu do lu mi sui sang da na. Asi, nang gu channel zing khon chau, JS Speech lu me, speech. NG Speech. NG Speech. Ngai ma, aram ram ma, de ni pi lu nui, i di ki wang na. I di ki wang na, pi lu nui, ba ma be da ma, i ngau de le, de ni. Pa da, hera sam chi sang ko da. Ada, i ma ya, chu ngau chang lu ze na, a sui de le, hello nang ni. Ya reality na ngau chang de le, ya ka sang sim na ngau chang de le, ba, ya, aram ya, pui ram ma, pui ram ma, pui ram chu rang ai de le. Sui da. Hello, hello. Ate, oi, la, ha, agi lam le lang ke la, bu le. Agi lam le lang ke la, le, na to ra na wa lo. Mi kwa, mi kwa, mi kwa, le. Sida, to ra ne. YouTuber lo, kan hello, kan hello, kan hello. Ai, Zeme first YouTuber meet bam ge ina lang da. Tei sang lei do comment ngau da. Bu le, ten zu kai lo. Age, na hang hai kat rang lang ai ko da. Nam le si da hang hai na wang di cham di lang tei di ko da. Kwa ga di mi la re sa. YouTube first meet gu, aya, kwa. Tisi, tisi be kwa tak po te la da gini. Tisi be kwa tak. Oh, asi. Ani ne ai len chai ni. Nang ka den tam chai ya. Nang sui sia ma. Chungo ko ga. Aha, idu, idu te na. YouTuber meet te ma. Ba ma mi wa o. Bam la. Ba na te na ma pi la, ra la. Ai ra me ga ri hang la ten se ma. Te ma. Ting ha. To pe pe ma. Ga ri pe ma. Te lu lu ta ko da. Ta ma te lu. Ane pa tu de le be ham na chorang de le. Nung ya le ro de ko video. Pi bang su da, chen dia pi tu khabe ne sui de le, be nung chorang de le. Ida, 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 vlog te ta. See you in the next video. Welcome back, welcome back.